Omong'ino yomo aserieta Evelyn Boyani oyuboigole na bana batano kurwa ase kenyero kia Mubamba imeye ward ya Bonyamatuta ebunge ya West Mugirango meye kaunti ya Nyamira nigo arebirero neye maiga yere kuibirwa eng'ombe yaye eyo yaberege komokonya muno asogosomia abana baye eyubono abetega kuibirwa obotuku bugukira Jumatatu egekorekyo nigo kiabeire gekoleta amaboria mange anene kurwa ase chinsemecho asomong'ino ibono agendete korombia na kurira maiga yogosiria enibo yaye kulengana ne amateye nigo bono basabire abarai nonde bwensi oli no moyumia anyare ko bakagwe sona negati na komokonya elio anyore ng'ombe agendere gukiniria abana baye muri kyo itobo igo Fatgad Gisemba nere otwaleganirio roboturu asobwekirana Saune akinondera mabira sikaseliana ngona Katoliki akineni munzabira ni agi ongonye nekerero kya mabira korwase omusubati Evelyn Boyani korwase kijoro kya Mubamba kegotoka sub location ya kebireko location ya Bonyamatuta masaba maiga yo kuiberwa eng'ombe yaye eyo yabirege komokonya mono asogosomia abana eng'ombe yane nango kama mabera na ire nyakiore sukuru ensomeli omwana korufa mugwani baka yamwikiri form 4 bona no bono bachite bakaire ng'ombe bono nguchi koboka tigangende ukama ende nyora mabere ende ngire sukuru ngasangi ng'ombe teyo gakinga minyoka nsinyiri ngayingo chakira nono busimbu yenyomba mboyo akipiga kinjande gite none yakangubika ngusinga ingurusi etimbu etinonye mama kurusi seito ndatu minto timbu ati meti none kinkoria machari konyengo kara na nyore inuse yakombe na kara ayende ne ire sukuru ero ngori bono ngunyiye chibando nande nabonte ikere kuruweli tindaragire kuru chimapiri abasema lingino kolenta balero ngori nana usibaki nande bana gonse kaya nenge buete aiga nigo musubati Boyani akwerera obotaka oboere obwo bumwitanaine ase enka yaye na enchira abetega kobeka omokia mono oika ere konyora eng'ombe yo yabeire gekomokonya mono asogosomia omwana bono Mubamba nakorire chikondo abana yambwate mbatano bali bono ninjandegete abantu baminto gaki mwarenge gwanja mongonye omwana nagosoma nyakiora ari bomvo ontimetinga kinda akonyeke mugakona kunyitindi kunyara kwenyara ngaiwa ng'ombe sagale ngachakera obugima bono mpaka nagurire mori ensi nini narendire mpaka naikiriga ekera naikiriga bono abaibagacha bakang'ura eng'ombe erabiyerwa misini nagweta bono nyikaki nenene gaki abantu baminto gaki timetinga kimora ngonye gaki nonye nabo nigasabire abarai aho nabo igo abubare no moyo muya bamokonye erio anyore ng'ombe na kwagachirwa enyumba erio anyare gusomia abana baye engana boigo yairwe ogosiro konene na isebyara Evelyn Boyani aserieta Samuel Nyanumba eng'ombe ye nere komokonya school fees kiregento bono nonye n'omwana oyo tokumeti no intwe inga kia agocha kogenda sukuru ekiagera bono gaki intwe etogoteba eserikali n'abantu bali bakobori nyone chikura gaki batokonye ekiagera omwana oyo narorire osumbukire indete kero murai angonye kero murai bonsipi hatema konkonya gakia sara ngonye na ndangono kamori kande kana kobeke isiko tanwa gakimbwa njonkonya gakinon hakingonyo so kwanja kwao sabantu bagokonya nanya sana baguraniria maya simutuli gakia njonkonya gaki akisti mugagambwa njongonye naye gaki sobugimo bwane gaki ingo reporter getembe korwaiga Mubamba eye gotoka imeye ward ya Bonyamatuta ebunge ya West Mugirango county ya Nyamira Fatgad Gisemba.